Ахсынньы 19 күнүгэр сарсын 11 чааска Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Николаев үгэс буолбут Ил Түмэҥҥэ туһаайыыта буолуоҕа. Туһаайыыны сарсын биһиги ханаалбытыгар быһа эфиргэ көрүөххүт, ону таһынан Якутия сүрбэт түөрт, Россия сүрбэт түөрт ханаалларга көрүөххүтүн сөп. Итиннэ Тэтим радио уонна Россия радиоларыгар истиэххит. Ил Дархан анал этиитигэр сыл түмүктэрин таһаарыаҕа, кэлэр сыл соруктарын туруоруоҕа. Быйылгы сылы кини оҕо саас сылынан биллэрбитэ, оттон дойду президенэ Владимир Путин дьиэ кэргэн сылынан биллэрбитэ. Онон быйыл оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ бэлиэ сыл ааһан эрэр. Ханнык умнуллубат түгэннэри кини бэлэхтээтиний? Ыал олоҕун бөҕөргөтөр ханнык дьаһаллар олоххо киирдилэр? Турбу суруктар туоллулар дуо? Дьиэ кэргэн үгэс буолбут сыаннастарын өрө тутууну дойду тутаах бэлиитикэтинэн оҥоруу суолтатын толору өйдүүбүт дуо? Бу туһунан бүгүҥҥү биэриибитигэр сиһилии кэпсэтиэхпит. Дьиэ кэргэн уонна оҕо саас сылын түмүктэрэ диэн бүгүҥҥү биэриини ааттаатыбыт. Түрдэн 2 38 97 студияҕа ириэҥҥит этиилээх, ыйытыылаах, анаалаах буллаххытына хайан да үллэстээриҥ итиэннэ 8 914 279 сүрбэкки 62 диэн нүөмэргэ хамыйа илдьиттэргитин ыытаҥҥыт санааларгытын үллэстиэххитин сөп. Быһа эфирбитин саҕалыыбыт. Дьэ, кырдьык, сыл түмүктэрэ бу кэмнэргэ хас биирдии хайысхаҕа буолан эрэ булуктаах, бэл дьиэ кэргэҥҥэ сылы түмүктүүр түмүктэр тахсаллар. Оттон кырдьык, бу биһиги республикабытыгар биллэриллибит оҕус саас сыла хайдах ааспытый, итиэннэ дойдубут үрдүнэн биллэриллибит дьиэ кэргэн сыла биһиги республикаҕа хайдах ааһан эрэрин ол туһунан эмиэ түмүктэри ырытар кэм кэллэ. Манна кэлбит дьон санаатылар, лоп курдук сыл анараа өттүгэр бу сыл саҕаланыыта сылбытын саҕалаатыбыт диэн кырдьык кэпсэтэн турардаахпыт. Онно маннык суруктар тураллар диэбиттэрэ. Ол суруктарбыт дьэ төһө туолан эрэллэри онон кэпсэтэбит. Студияҕа кэлбит ыалдьыттары билиһиннэрэбин. Сардана Васильевна Самсонова, Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтин демография уонна дьиэ кэргэн бэлиитикэтигэр департаменын салайааччытын солбуйааччы. Үтүө Үтүө Сардана Васильевна баһаста көрдөрөн иһиҥ эрэ. Сөп. Алена Николаевна Атласова, Ил Түмэн социальнай бэлиитикэ, үлэлээх уонна дьарыктаах буолуу сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ. Үтүө Үтүө Өп. Антонина Васильевна Яковлева, Үөрэх уонна наука министерствотын иһинэн тэриллибит оҕо саас сылын дирекциятын салайааччыта. Үтүө киһини. Үтүө уонна Андрей Васильевич Ноговицын идэҕэ урутаан үөрэтии республикатааҕы киинин директорын солбуйааччы. Үтүө киһини. Дьэ, ааспыт бээтинсэҕэ биһиги дьиэ кэргэн сылын түмүктүүр дьоро тэрээһин буолла. Бу тэрээһини билигин кыратык билиһиннэрэн, көрдөрөн ааһабыт баһалыста. Көрдүбүт бу холобура тэрээһиннэр хайдах таһымҥа барбыттара ити устууларга көстөллөр. Манна араас хайысхаларга дьиэ кэргэн сылыгар үлэлээбит дьон даҕаны итиэннэ бу дьиэ кэргэттэри бастыҥнарын быһаарар түгэн эмиэ буолла. Ту дойду үрдүнэн бастаан туран дьиэ кэргэн сыла, биһиги республикабытыгар оҕо саас сыла. Бу сылга эһиги этэҥҥэ үрдүк таһымҥа уонна туһалаахтык ааһарын туһугар хорутуулаахтык үлэлээн кэллэхпит бары даҕаны. Дьэ, арааһа сылгыт түмүктэн хуу диэн олордоххо буолуо. Хаамай хуу диэбит Антонина Васильевна. Хайдах ааста ылыҥ? Онтон сылбыт этэҥҥэ бэркэ ааһан иһэр диэххэ наада. Биһиги өссө тохсунньуга ылыммыт былааммыт барыта ситэтик бириэмэтигэр туолла диэххэ наада. Биһиги бу как раз саамай отчуоппутун бэлэмниир, үөрэтэр, туох кыаллыбытын, табыллыбатаҕын, эһиилгигэ өссө ханнык проектар салҕанан барыахтарын, онно ханнык проектарга биһиги сүрүн болҕомтобутун уурарбытын уже тобуллубут диэххэ наада. Онон оттон биһиэхэ бу күүс-көмө буолбут бука бары коллегаларбытыгар, оҕо дьиэ кэргэттэргэ, оҕолорго, бу араас тэрилтэлэр үлэһиттэригэр, салайааччыларыгар Бу эфиринэн туһанан истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Биһи былааммыт туоларын ситиспиппитигэр. Очой барыта туолла. Туолбатах бар дуу? Туолбатах диэн этиэххэ наада, ханнык эрэ ылыллыбыт былаантан барыта 100% туолбата диэххэ наада. Хэптэ ол гынан баран эһиилгэгэ ти хаалар. Ол аата эһиил эмиэ туолар кыахтанар. Умнууга хаалбат. Ол оннугар биһиэхэ атын ханнык эрэ проекттары ыллыбыт. Олор эбии, ол били былаан таһынан диэххэ сөп. Ол проекттарбыт туолалларыгар биһиэхэ билигин уже үлэ бара турар. Сардана Васильевна, оттон эһиги? Ата мин эмиэ бу Антонина Васильевна эппитин курдук, холобура бу дьиэ түмүктэринэн онон бүтэр диэн буолбата, биллэн турар да, манна билигин эмиэ салгыы бу дьиэ кэргэн чөл туруктаах, бигэ туруктаах буоларын ситиһэр сылдан именно бу дьиэ кэргэҥҥэ оҕо төрөөһүнүн улаатыннарыы ити вопростар тула эмиэ билигин үлэ бара турар, барыаҕа даҕаны салгыы. Уонна оттон бу дьиэ кэргэн сыла биллэн турар бу дойду президенэ ити эппитин курдук, холобура дьиэ именно бу дьиэ кэргэн олох төрдө буоларын чиҥэтэн, итинник бу быһаарылыныы ылыллан, холобура күн бүгүн механыахпар бу именно бу дьиэ кэргэн сылыгар үрдээх элбэх эбии көмөлөр олоххо киирдилэр, элбэх тэрээһиннэр ыытылыннылар. Бу манна тон дойду Россия датаһымыгар эмиэ үрдээх элбэх биһи элбэх ситиһиилэрдээхпит дьиэ кэргэттэрбит. Онон отон ылбыт үчүгэй олох үрдээх үчүгэйдик түмүктэнэн эрэр диэммит үөрэбит. Отон сүрүн суолтата Алена Николаевна, холобура бу сыллар оҕо да саас сыла буоллун, бу дьиэ кэргэн сылын суолталарынан уонна та самай суолталаахтара холобура быйыл туох буолла диэн этиҥ Отубастан туран хаҥа окуоннар кирдилэр. Ол курдук элбэх оҕолоох дьиэ кэргэни, эдэр ыалы өйөөн саҥа сокуон барыллара көрүллэннэр Ил Түмэн ылла. Уонна бу ийэ хапытаала икки төгүл улаатан 300 тыһыынча буолла. Оннуттан биһи хаҥатаммыт өссө депутаттар хаҥа сокуону киллэрэммит бу хайысхатын, туттар хайысхатын эмиэ кэҥэттибит. Уоннаттан хаамай кэтэһиилээх ыйаахпыт бу дойдубут президенэ сыл хаҕаланыыта элбэх оҕолору өйүүр уонна бу биир единый статус диэн Россия үрдүнэн хаҥа статус оҥордо. Онон буоллаҕына ону ол кэнниттэн саас биһиги Ил Дархаммыт эмиэ эбии көмөнү анаата элбэх оҕолоох дьиэ кэргэннэргэ. Уонна муниципалитеттарга эмиэ болҕомто улаханнык уурулунна. Холобура, саҥа Ил Дархан анаабыт 10 мөлүйүөннээх гранын Горнай улууһа ылла. Ол курдук бу демографияҕа, дьиэ кэргэни өйүүргэ үчүгэй үлэтин сыаналаан бу маннык аан бастакы грант баар буолла иһип. Уонна дойду үрдүнэн ыллахха, холобура бу эрэ сылынан муҥурдаммакка, бу сылдьа дьиҥ демографияны үчүгэйдик ырытылынна научнай өттүттэн. Онон буонна халгыы бу дьиэ кэргэни өйүүр демография өттүгэр олох күстээх үлэ барара эрэйиллэр уонна тоҕо диэтэххинэ ити президеммыт этэринэн билигин хаҥа национальный бырайыак баар буолар. Эһиилгиттэн ыла дьиэ кэргэн диэн ааттаах уонна буоллаҕына туспа эмиэ эдэр ыччат уонна оҕо саас диэн эмиэ саҥа национальный бырайыактар үлэлээн бараллар. Ол онно буоллаҕына болҕомто бу дьиэ кэргэҥҥэ ууруллар, кинини көмөлөһөр гына. Оччоҕуна быйылгы сыл били холобура бу түмүктэннэр буолбакка төттөрүтүн саҥа саҕалааһыҥҥа кыахтары биэрдэ диэн курдук. Оннук. Бу манна хаҕаламмыттар билигин да салҕанан барар курдук. Оннук. Сөп. Дьэрэ, Антон Андрей Васильевич, эн бэйэҥ бу холобура үлэһит да быһыытынан, дьиэ кэргэн аҕатын да быһыытынан холобура бу сылайаха оҕо хаас сыла, дьиэ кэргэн сыла, эһи үлэҕитигэр хайдах түмүктэннэ? Биһи үлэбитигэр туруоруллубут индикатордар, сыаллар-соруктар толору иһиттилэр диэн этиэххэ наада. Федеральный проекттар бытар, региональный проекттар бытар эмиэ биһиэхэ туруоруллубут задачалар эмиэ бу күннээххэ бартын ситэн олоробут. Ону таһынан саамай үөрүүлээхпит диэн быйыл биһиги сүрбэ сыллаахтан ыла дьарыктаммыт дьарыкпыт оҕонго оскуола оҕотугар профессиональнай үөрэхтээһини тириэрдиини уже кини региональный бырайыак быһыытынан быһылтан ыла олоххо киирдэ. Инньэ гынан быһылбыт биһиэхэ инник үөрүүлээхтик арыллан, эмиэ үчүгэй түмүктэрдээх бүтэн эрэр. Ити холобура эһиги үөрэххэ тэрилтэтигэр бу маннык сыллары оччо бирими бэлиэтиир уонна онно ылан болҕомто уурар. Биһиги бу сыл ыллыбыт сыл чэрчитинэн араас тэрээһиннэргэ кыттабыт. Ону таһынан биһиги үлэбитин хамнаспытын эмиэ бу сыл эмиэ баралыгар киллэрэммит бу биир тугунан направлениенан үлэлиибит. Осенан бу маннык сыллары туох эрэ хайысхаҕа анаан кэбиһэр эһэн аатыр ити. Аты биир түн үчүгэйдээҕий, көдьүүстэ туох көдьүүстээҕий диэн ханааларгытын үллэстиҥ эрэ. Маны сылы анаан кэбиһэр. Атыҥҥа болҕомто ууруллубат дуо диэн курдук. Бу сылга холобура улаханнык ити эттим, эттим демографияҕа хэп төрөөһүн бу хайдах дойду үрдүнэн бара турарын ырыттылар наука өттүнэн тоойдаххына холобура элбэх баҕайы миэрэлэр бааллар дии. Өйөөһүн бу дьиэ кэргэн хаҥа миэрэлэр сылтан сылай элбээн бараллар. Федеральнай ийэ хапытаала баар, бэйэбит үһүс оҕобутугар эмиэ региональнай ийэ хапытаала баар. Онтукабыт барыта сайда турар гынан баран бу төрөөһүҥҥэ дьайар дуо диэн холобура эһэп. Онон буоллаҕына бу дойдубут президена Владимир Путин билиҥҥи хаҥа ыйаах таһаарда. Ол ыйаахха аны ити аҕа баһылыктары регионнарга уонна бырабыыталыстыба үлэтин сценкаларга бу дьадайыыны кытта охсуһуу буоллун, суол инфраструктураны кытта эбэн бу коэффициент рождаемости диэн. Ол аата буоллаҕына бу критерий баар буоллаҕына иһиргиттэн лоялир, ол аата буоллаҕына холобура биир төрүүр саастаах дьахтарга хас оҕо ортотунан төрүүрүй бу олоҕугар диэн хэп холобура биһиги республикабытыгар биир сыала биэһэн биэс хэп кэттим ди ол курдук төрүүр дьахтар биир эбэтэр икки оҕолоох эбит ортотунан бу саха сиригэр хэп онтукабытын элбэтиэхтээхпит ол аата буна бастатан туран эдэр ыалларбыт бастакы оҕолорун төлүөхтээхтэр уонна иккис, үһүс, онтон элбэх оҕолоох буоларга онно ситиһии баар буолуохтаах. Сөп. Ити туһунан секелер түһүмэхпит кэпсээр олоробут. Сөп. Туох хаҥа өҥөлөр бааллары, ити саҥа дьиэ кэргэн диэн статус бу 32 жыл буолан баран Россияҕа иин бар буолла дии. Итини иин барыта кэпсэтиэхпит эрэ. Бу сыл холобура итинник анаан кэбиһэр суолтата үчүгэй да, көдьүстэх да. Мин санаабар итинник сыл ханнык эрэ биһиэхэ туһаайаллара олус наадалаах диһаныбын. Ол аата биһиги атын өттүгэр үлэлэспэппит, ону онно болҕомто уурбаппыт диэн буолбатах. Ол гынан баран сүрүн нууччалыы эттэххэ приоритетное направление бу сылгылыллар олус наадалаах диэн. Тоҕо биһиэхэ холобура бу оҕо саас сыла анаммытынан быйыл биһиэхэ оҕолорго аналлаах арааһынай интэриэһинэй саҥа проектар киирдилэр. Саҥа интэриэһинэй үлэлэр бардылар. Ол саҕалааһын буолан кэлэр сылларга эмиэ Оннук. Оннук. Кылгас тохтобулга барыбыт, ол кэнниттэн дьэ дьиэ кэргэҥҥэ өйөбүл туһунан кэпсиэхпит. Биһини миргэ буолуҥ. Дойдубутугар дьиэ кэргэн сыла республикабытыгар оҕо саас сыла түмүктэнэр кэмэ кэллэ. Кырдьык сыл түмүгэр биһиги түмүгү таһаарар, саҥа соруктары туруорар түгэммит. Бу бастакы түһүмэххэ этиллибитин курдук, бу сыл түмүгэ буолбакка, бу сыл устата үөрэтиллибит, болҕомто ууруллан дириҥник хорутуллубут буоллаҕына, дьэ, онтон саҥа соруктар тахсаннар бу хайысхаҕа өссө болҕомто күүһүрэр буолуоҕа диэн. Кырдьык, сыл аайы итинник хас биирдии тиэмэннэн сыл биэрэн иһэр буоллахтарына, бу манна болҕомто күүһүрүүтэ олус көдьүүстээх. Дьиэ кэргэн өйөбүлүн туһунан билигин кэпсэтиэхпит. Оттон кырдьык бу икки өттүттэн ханыылаһар курдук дии. Дьиэ кэргэн ыла уонна оҕо ыла. Хайаан даҕаны элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн диэн буолун сөп. Оҕо дьиэ кэргэнэ суох табыллыбат иһин гынан барыта биһиги сылларбыт быйыл хайда эрэ ханыылаһан, бэйэ-бэйэлэрин ситэрсэн-хоторсон биэрэр курдуктар. Ити эппиппин иһи эттигит 32 жыл буолан баран дьиэ кэргэн статуһа диэн бар буолла. Ол аата Россия үрдүнэн регионнар бэйэлэрэ инник статуһа оҥорбуттара. Бу уопсай хуох этэ дуу диэн итини баһарын биэрэххэ эрэ. Итиннэ ити 1995 сылга указ Россия үрдүнэн указ баар этэ именно бу оҕолоох элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэри өйүүр туһунан. Ол онно именно субъект бэйэтэ бэйэтэ быһаарыахтаах диэн. Бу именно ханнык дьиэ кэргэн киниэхэ холобура бу элбэх оҕолоох диэн. Биир единый биир кэлим оннук статус Россия үрдүнэн суох этэ буоллаҕа дии. Ол аты үс туу, түөт туу диэн бэт Ханнык эрэ региоҥҥа түөт диэн буолуон сөп, ханна эрэ үс диэн бу хаастарыттан эмиэ тутулуктаах, холобура хааччахтаах буолуон сөп. Ол оннук биһиэхэ республикабытыгар холобура үстэн үөһэ 18-тарыгар эбэтэр 23-төрүгэр диэри өскөтүн кини үөрэх кыһатыгар күнүскөтүттэн үөрэнэр буоллаҕына уонна армия сулууспалыыр буоллаҕына диэн этэ холобура үһү. Онтон бу быйыл ити Дойду президенэ Владимир Владимирович Путин дьаһалынан бу тохсунньу сүүрбэ күнүгэр биир кэлим статус буолла элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ диэн. Ол эбэтэр регионуттан тутулуга суох биир статустанылар холобура элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр диэн. Онно эмиэ үстэриттэн үөһэ үстэн үстэриттэн үс үс үстэн үөһэ уон аҕыстарыгар сүүрбэ үстэригэр диэри диэн бу холобура ханнык көмөҕө диэн холобура мер арааһынай ити холобура төлөбүрдэргэ да буоллун льготаларга да буоллун холобура ол онно ол гынан билигин статус уже срогунан хааччахтаммат буолла ол эбэтэр бессрочный диэн нууччалыыта Улата оҕом холобура улахан да киһи буоллаҕына кини оҕолоох курдук буолабыт. Кини төрөппүт уже кини бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн статуһун илдьэ сылдьар иһин биир сүппэт холобура. Онно өйөбүллэрэ хаалар да? Өйөбүллэрэ кэккэ өйөбүллэр хаалаллар. Ол гынан били төлөбүрдэр именно били оҕоҕо анаммыт төлөбүрдэр олор оҕо уон аҕыһыгар эбэтэр били бөһүгэр диэри өскөтүн кини күнүскү үөрэх кыһатыгар үөрэнэр буоллаҕына диэн буолар холобура төлөбүрдэргэ. Ото бу именно быйылгы саҥа бу туох именно бу ийэ сылыгар туох көмө киирдэ диэн этэр эбит буоллахха. Дьиэ кэргэн сыла диэ. Дьиэ кэргэн сылыгар. Дьиэ кэргэн сылыгар быйыл именно саҥа ханнык көмө эбии киирдэ диир эбит буоллахха, холобура бу биһиги эдэр ыалларга. Эдэр ыаллар холобура сүүрбэ биэстэригэр диэри сүүрбэ биэстэригэр диэри хаастаах именно бастакы саахсаланар буоллахтарына, холобура кинилэргэ биир кэмнээх төлөбүр быһыытынан биэһин тыһыынча көрүллэр. Бу, бу тоҕо бу маннык быһаарылыны ылыллыбыт диир буоллахха, холобура, били демография вопростарын Николай Николаевна эппитин курдук эмиэ бу анализтаан көрөн, холобура, онно холобура аҕыһын сылларга көрөр эбит буоллахха сөп. Онно бастакы оҕо төрөөһүнэ бу дьахтар сүүрбэ түөрт сүүрбэ биэс ортотунан ити сүүрбэ түөрт сүүрбэ биэс сааһыгар оҕолонор эбит холобура. Онтон бу билигин холобура бу бастакы оҕо төрөөһүнэ ортотунан сүүрбэ тоҕус сүүрбэ аҕыс сүүрбэ тоҕус сааска бу улаатан биэрдэ. Ити көрөрбүт курдук. Ити статистика даннайынан олоҕуран холобура үһү. Ол эбэтэр буоллаҕына бу бастакы оҕотун холобура бу сүүрбэ аҕыгар отутугар төрөөбүт ийэ биллэн турар бу иккис, үһүс, онтон кэлэр оҕолор төрүүллэрэ уже саарбахтардаах буолар. Ол иһин итини били туох Сүрүн соруга ол аата үрбү биэстэригэр диэри бастакы оҕо төрүөхтээх диэн. Сүрбэ биэстэригэр диэри ыал буолан баран бастакы оҕолорун уже төрөтөн, иккис онтон кэлэр оҕо оҕолонуох кэлиэхтээх диэммит. Ити сүрүн сылбыт демография киэнэ буоллаҕа дии. Вот. Чэпэтачана мин ыал буоллахпына, үрбү биэспэр диэри ыал буоллахпына. Аан бастаан ыал буоллахпына уонна хокуонунан саахсаланнаххына. Оннук. Сөп, оттон аны маннык буолун сөп дии. Кэргэнэ сүрбэ биэһин ааспыт эркии холобура. Дьахтар холобура сүрбэ үһээгин. Онно иккиэн сүрбэ биэстен. Иккиэн сүрбэ биэстэрин туола. Аны буллаҕына ол ата холобура эр киһи баҕар иккис кэргэнэ буолуон сөп, дьахтар бастакыта буолуон сөп. Инник элбээн барар. Элбэх, элбэх угунан баран бу манна именно биһиги бастакы ыал буолууну этетэбит. Бастакы сахалар икки өттүттэн бастакы буолуохтаах. Икки өттүттэн бастакы. Икки өттүттэн бастакы уонна сүүрбэ биэстэригэр дылы диэн саастаах. Иккиэн сүүрбэ биэстэригэр диэри. Ити били ити иннэн этэбин били ити ылыллар холобура көмөлөр уопсайынан биллэн турар били мээнэн ыллыбат буоллаҕа дии именно ханнык эрэ анализ түмүгүнэн ырытан көрөн бараммыт биһи отон сүрүн сыалбыт да бу дойду үрдүнэн турбут сыалбыт сорукпут диэн оҕо төрөөһүнүн элбэтин нэһилиэнньэ ахсаанын элбэтии диэн ол тулатын итиилэбит барар. Уонна быйыл эмиэ бу хаҥа көмөнөн буолар элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр оҕолоро оскуоланы бүтэрэн бараннар били орто үөрэх кыһатыгар үөрэххэ киирэр буоллахтарына төлөбүрдээх үөрэххэ күнүскү өттүгэр бу манна киирэр буоллахтарына эмиэ көмө быһыытынан биэһин тыһыынча биир кэмнээх төлөбүр көрүллэр. Бу именно элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр оҕолоругар диэн. Манна төлөбүр өскөтүн условията, сүрүн условията ол төлөбүрдээх уонна бу именно именно бу востребованный да бу именно үлэ специальностара эгин бу востребованный буолар диэн ону туспа эмиэ бырабыыталыстыба дьаһалынан перечень бар холобура рабочий профессия диэн рабочий диэн учуолай Онно онно эмиэ итии бөө үөскээн барар. Икки оҕо тэҥинэн үөрэххэ киирэр буоллахтарына үс оҕо биир кэмҥэ үөрэнэр буоллахтарына диэн. Оннук ыйытыылар бааллар. Ити дьиэ кэргэн холобура оҕотун ахсаана манна хааччахтаммат сөп. Холобура бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн оҕолоро именно ол үөрэххэ, орто үөрэх кыһатыгар үөрэнэр буоллахтарына, но саастара сүүрбэ үстэригэр дылы диэн. Саастара сүүрбэ үстэригэр дылы диэн олорго отон. Биир дьиэ кэргэҥҥэ биир оҕо диэн буолбатах буоллаа дии, хас да оҕо үөрэнэр буоллаҕына, олорго барытыгар 5000 холобура көрүллэр буолар. Ити барыта республика бюджетыттан Ити республика бюджетыттан үбүлэнэр. Үбүлэнэр. Аны быйыл эмиэ тохсунньу маны Мин тугу чолкайдаан миһим эрэ ити федеральныйга барабыт сөп, федеральныйга төннүөххэ. Онно холобур тиэттибит биир кэмнээх холобура дьиэ кэргэн диэн хаҥа таһым бар буолла, статус бар буолла. Ол аты билигин маҥан өҥ, үрүн өҥнөөх корочкалар буоллубут. Удостоверение. Удостоверение. Ити холобура хайан да ылыктаахпыт дуу, ити хаһантын хаһангыт үлэ кириэхтээҕи итини баарын бир хара. От ити удостоверение били формата уонна тыырыллар бэрээдэгэ, бэриллэр бэрээдэгэ игин бу Россия правительствотын дьаһалынан бигэргэтиллэн турар. Ол иннинэ биһиэхэ бу республикабытыгар ити эппитим курдук холобура урукку субъект бэйэтэ ылынар эбит буоллаҕына, биһиэхэ эмиэ субъект оннук туох баар этэ, корочка, удостоверение. Онон буолуна күөх өҥнөөх. Ону били переходный период курдук холобура бу ол билигин ити Россияҕа ылынна, онон бу күөх өҥнөөх удостоверение бут үлэлээбэт диэн буолбатах, кинилэр эмиэ үлэлииллэр. Холобура бу билигин тэҥинэн холобура ол гынан баран били маҕан хаҥардыы оҕоломмут ийэлэр холобура үһүс оҕолорун оҕоломмут ийэлэр холобура билигин саҥа ити корочканы ылаллар. Уонна то бу корочка биллэн турар ити льготаларга, пособияларга игин ити быраап биэрэр. Оччо сыыйа баайы биһи биир бары маҥан көһүөхтээх буоллахпыт. Маҥан корочка. Улаата билигин холобура эрдэ күөх корочкалаах буллахпына мин бу үрүҥ өҥнөөх дастабырыанньа ылыахпын наада. Биир единый болар буолла дии Россия үрдүнэн. Ил Түмэн ити кырытык бастакы түһүмэхпитигэр сэгэтин астыбыт те саҥа сокуоннар киирдилэр диэн. Те холобура бу дьиэ кэргэн ылыгар оҕо саас сылыгар сүрүн уратыларбытын өссө дириҥэтэн биэриэххэ эрэ. Оттон ол иннинэ ити умна иликпинэ дастабырыанньа туһунан кэпсиэм. Холобур, ити маҕан дастабырыанньа ыллым диэтин дии. Итинкэҕин иччэ Москваҕа бараҥҥын холобура быыстапкаҕа дуу, эбэтэр музейга дуу сылдьыаххын сөп босхо. Хэп ол бу статус бэриллэр оннук хэп. Уонна кинини даҕатан эттэхпинэ ити Россия үрдүнэн биир статус баар буолуон 2019 сылга диэри холобура элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн улахан оҕото 18 туолан туолла даҕаны элбэх оҕолоох буолартан таххан хаалар этэ. Ону була норуот депутаттара Ил Түмэн бу хаҥа хокуон барылын киллэрэн 5 сыл устата бу элбэх оҕолоох дьиэ дьиэ кэргэннэрбитин көмүскээн, ол курдук 23 саастарыгар диэри оҕо үөрэнэр уонна һулусбалыыр түгэнигэр бу эһиги элбэх оҕолоохтор статускутун сүтэрбэккэҕит, вот эти субсидированный билет буоллун, барыта ити өҥөннөн туттаһыртыгыт. Студенныр эрэ буоллаҕына. Студи хүрбэ үһүгэр диэри, атак уон аҕаһыгар диэри. Холоннук курдук бу билигин единый единый статуска буолана холобура Россия үрдүнэн баар буолла. Аны туран бу хаҥа хокуон туһунан эттэххэ, биир хокуону ити кэпсээтилэр, биэһан тыһыынча төлөбүр буолар уонна 300 тыһыынча диэн ийэ хапытаала улаатта. Онуттан биһиги эмиэ кэҥэтэммит норуот депутаттара бу ийэ хапытаала туттуллар хайысхатын кэҥэттибит. Ол курдук билигин элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн бу ийэ хапытаалын ортодонтическай улата тиис, брекет, ити кап оҥоролго ОМС төлөммөт услугатын бу ийэ хапытаалынан төлөөн баран компенсациялыын хөп буолла. Хеп онон буолла. Николаевна, эйин быһыым эрэ кыратык хэ бырастыгын. Манна ити эн этэргин ыйытыы бар үһү. Итинне хамайгыннар. Истен кебеккere багар ити эн этэргин итерер болуг. Истебит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Дорообо. Дорооболорум. Дьэрэ истэбит ыйытыыгын. Аха, мин бу маннык ити материнскай капиталга брекет оҥорууга көмө баар дии. Аха, ол онно буоллаҕына Отон бастатан туран итинник көмө баарыгар махтаныахпын баҕарабын. Ил Түмэн депутаттарыгар уонна Алена Атласоваҕа. Уонна ити туһунан элбэх киһи билбэт эбит диэн өйдөөтүм. Ол иһин ити өттүгэр буоллаҕына дьоҥҥо информацияны тарҕатыахха наада. Ити итинник көмө баар ийэ хапытаалыгар иҥин диэн маннык этиилээхпин. Хөп, махтанабыт эрэн кэлбиккэр. Ити ровно ыйтан кэтэһэ олордоҕуна этээстибит ол иһин ити. Махтал ити хаҥа хокуон ылыллыбыта быйыл бу сылга ылылынна уонна итини ыларбытыгар биһиги элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн туруорсуутунан ылбыппыт. Той тэххинэ оҕо билигин прикуһа Уонна тииһэ мөлтөөн турар кэмэ буолла, тон биллэн турара элбэх минньигэс ас баар, газировка баар, онон буолна ити хоту оҕолоро эмиэ оннук тиистээхтэр, онон буоллаҕына итиннэ прикуһу уларытарга ортодонтическай услугаҕа уонна ОМС төлөөбөт буолан, ийэ хапытаалын эмиэ туттуохха сөп. Гынан баран, бастаан төлөөн баран, бу лицензиялаах клиниканы кэлин буоллаҕына бу госуслуганнан төттөрү төннөрөллөр уонна онно эбии өссө бырабыыталыстыба итини кэҥэтэн, холобура, ааспыт алтыс созывка сылдьаммын эмиэ саҥа сокуону киллэрбитим. Ол онно оҕо ВМП диэн высокотехнологическая медицинская помощька эмтэнэ барар буоллаҕына түгэнигэр проездын эмиэ төлүүр кыахтаммыта сөп ийэ хапытаалынан. Ону билигин кэҥэтэннэр бырабыыталыстыба аны туран ити ортодонтическай эмтэниигэ республика үрдүттэн холобур хоту оройуонтан кэлэр буоллаҕына эмиэ төлөнөр кыахтанна. Проеһа. Итиннэ өссө чолка ыйытыылары биэртэлиэхпит, биһи эмиэ кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт биһинин бирге болу. Билин кып-кылгастык биһиги түргэнник ханнык миэрэлэр баалларын өссө биирдэ этэн аһарыахпыт. Бу дьиэ кэргэни өйүүр миэрэлэр бу быйылгы сылга элбэх ылынна диэн. Онон Алена Николаевна ити бириэкэппитин бүтэрэмиэххэ. Чопчулаан этэрбит тоҕоостоох эбит сөп. Холобура ити бириэкэккэ уллаан оҥотторор буоллахпына төрөппүттэр оҥотторуохтарын сөп дуо диэн мин этэн кэбиһэмэрэ онтон маннык түргэнник этиэхпит. Төрөппүттэр оҥотторуохтарын сөп дуо, тас дойду оҥотторуохха сөп дуо, Россия атын регионнар оҥотторуохха сөп дуо диэн курдук. Россия иһинэн оҕолорго эрэ аналлаах сөп. Төрөппүт сыһына ол. Суох. Салгы миэрэлэрбитин чопчулуохха эрэ ханныктар балларый? Ото бу ийэ аһылыгар эбии хаҥа көмөлөр киирдилэр. Ол курдук бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ холобура коммунальнай өҥөҕө төлөбүргэ 30 бырыһыаннаах скидка киирдэ. Бу маны чопчулаан этиэм этэ бу көмө дьиэ кэргэн дохуотуттан иҥин тутулуга суох. Ол эбэтэр бары дьиэ кэргэттэр элбэх оҕолоохтор ити көмөнөн туһаныахтарын сөп. Итиэннэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр оҕолоро оскуола саастаах оҕолоро именно оскуолаҕа били аһыылларыгар эмиэ босхо көмө буолар ити. Итиэннэ били общественный транспорга эмиэ бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр оҕолоро, оскуола саастаах оҕолоро первойтан 11 класска диэри бу эмиэ босхо сылдьар буолаллар. А то уонна бу тохтоон аһахпын баҕарабын, били биир кэлим пособие диэн баар дии, нуччалата единое пособие диэн. Бу манна тохсунньу манныгы күнүнтэн эмиэ кэккэ уларыйыылар киирээри тураллар. Ол бука диэн буотун элбэх киһи интэриэһиргиирэ буолуо да. Онно чуолаан холобура бу пособие ананара холобура били заявление биэрбит күнүттэн 12 ый устата били пособие ананар диэн сөп билиҥҥи холобура бэрээдэгинэн ол эбэтэр буоллаҕына манна холобура бастакы били оҕото араас-араас кэмҥэ төрүүр буоллаҕа дии ол онтон заявление биэрдэҕинэ били кэмнэрэ нуччалыта периодтара эмиэ араас-араас буолан хаалар иннэ гынан били пособие кээмэйэ эмиэ араастанан хаалар били үс кээмэй баар дии 100% диэн прожиточный минимумтан 75 уонна биэһин диэн сөп аны туран бу манна итинник буолан тахсар ол иһин буоллаҕына дьэ бу тохсунньу манныгы күнүттэн холобура дьиэ кэргэҥҥэ пособие бу анаммыт буоллаҕына кэлэр оҕотугар пособие именно ол анаммыт оҕотугар пособие ол кэмҥэ диэри ананар буолар сөп холобура бастакы оҕотугар пособие анаммыт кэмигэр ол онуохайга диэн ананар бу манна бэһээтинэ 12 буолбат аха итиэннэ кээмэйэ эмиэ ол анаммыт оҕо кээмэйин курдук буолар. Ити республика генетиҕин. Бу, бу федеральный. Бу федеральный. Аха, ити биир кэлим пособие, единый пособие диэн бу уоһайтта хасырыгар диэри били көрүлэр пособие. Онон бу били тэҥнээн биэрэр буолар. Ол эбэтэр били кэнэҕэски бу холобура пособиеҕа заявление биэрэр түгэннэригэр холобура уже биир кэм биир кэм биир кэмнээх буолар периодтара ананар кэмэ уонна кээмэйдэрэ оттон эмиэ биир кэм буолар буоллаҕа диэн. Сардана Васильевна ити тугу чуолкайдыам эрэ холобура эттибит диэн ийэ хапытаалы 310 тыһыынча диэтибит. 300 тыһыынчаҕа диэри икки төгүл улаатта. 300 тыһыынчаҕа диэри дии. Өскөтүн холобура хүрбэ сылга дуу, чэ 19 сылга дуу, 18 сылга дуу элбэх оҕолоох буолбут буоллаҕына, Ол хаччытын ыла илик буоллаҕына, бу улаппы хаччыны ылар дуо эбэтэр уруккунан ылар дуо? Өскөтүн кини бу ийэ хапытаалы туһана илик буоллаҕына, Туһана илик туһана илик буоллаҕына, бу хапытаал үс сүүскэ диэри улаатар сөп. Итиннэ буоллаҕына чопчулуом этэ, өскөтүн дьиэ кэргэн туһаммыт буоллаҕына, итиннэ буоллаҕына били барытын биир кэм биир сумманан туһанар диэн буолбатах, кинилэр холобура аҥаардаан туһаныахтарын сөп, хайысханан холобура сөп. Оччотугар кинилэр бу аҥаардаммыт сумма хаалбыт сумма ол икки бүк үрдүүр холобура. Ол эбэтэр били холобура холобура сүүс или биэһэн тыһыынча хаалбыт буолан эбэтэр сүүс тыһыынча хаалбыт буоллаҕына бу икки бүкүрдээн холобура бу икки үс буолар үс үс буолбатах онтон ити үс сүүс диэн бу олох туһамматах эбит буоллаҕына холобура икки тыһыынча уон биэс сылга бу сертификат ылан баран холо туһана илик буоллаҕына уонна бу дьэ билигин саҥа били үһүс оҕолорун төрөөннөр холо сертификатлар буоллахтарына бу бу дьиэ кэргэтэргэ кээмэйэ үс сүүс тыһыынча буолар бу хапытаал хайысхаларынан тырыллан бэриллэр. Аха, уонна били араас дьиэ кэргэн бэйэтин көрүүтүнэн, холобура, аҥардаан туһанан сөп бу төлөбүрү. Манна көрөөччүлэр ичи чолкайдарын ылалар эбит сөп. Ыйыталлар даҕаны манна ити хоруйбуттарын да көрөбүн. Итини быһааран биэриэххэ эрэ. Биир өттүнэн биһиги дьиэ кэргэн холор бессрочный буола диибит. Болдьоҕо суох. Ол аата мин дьиэ кэргэним үс оҕолоохпун. Үйэм тухары оҕом улааппытын да үрдүнэн мин элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн статуһун дьаһайдыбын. Ол гынан баран биир өттүнэн эттибит, 18 сааһыгар диэри кини льготунан ылан бүтэр, субсидиянан туһаммат буолар, чэпчэтиинэн туһаммат буолар. Онтон сүрбэ үһүгэр диэри студеннаабат да армия барбатах да буоллаҕына оҕото эмиэ статуһа эмиэ ылбат буолла дьолата. Э, социальный Статус бар көмөнү. Көмөнү ылбат. Аны баһарыххар тугу ити ту атыннаҕый? Аха, ити уратыта диэн маннык холобура ити төлөбүрдэргэ пособие чааһа буоллун да, ити эпитим курдук били коммунальнай өҥөлөргө ити льгота итиннэ именно бу федеральнай таһымҥа ити быһаарыллан турар. Ол эбэтэр ити көмөҕө холобура дьиэ кэргэн оҕолоро уон аҕыстарыгар дылы бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ этэбин да уон аҕыстарыгар дылы эбэтэр сүүрбэстэригэр дылы буоллаҕына бу көмөнөн туһанар диэн сөп. Онтон бу именно били хааччаҕа суох холобура статус быһыытынан да холобура бу эттибит төрөппүттэргэ холобура бу статус уже саастарыттан хааччаҕа суох буолар оччотугар буолна кинилэргэ эмиэ ити дойду президенин дьаһалынан холобура эмиэ суруллан турар холобура кинилэр бу культура учреждениеларыгар да театрдарга музейдарга сылдьалларыгар кинилэр инна хаастарыттан хааччаҕа суох холобура босхонно сылдьаллар уонна бу республика иһигэр буолбакка бу дойду үрдүнэн атын да куораттарга бараннар кинилэр оннук туһанан өҥөнөн туһаныахтарын сөп. Итиэннэ именно бу профессиональнай үөрэхтээһин диэн баар сөп дизайнердар нөҥүө ол онно эмиэ бу эмиэ сааһыттан хааччах кинилэр онно эмиэ үөрэниэхтэрин сөп. Итиэннэ били адрестаах көмөнөн эмиэ холобура ити билигин ити үөрэтэ сылдьабыт бу манна кэҥэтэн холобура итиннэ эмиэ кэккэ дьаһаллар инникитин тахсыахтара дии саныыбын. Ху, дьэ кыргыҥын халбаҕы ити битти тахсан иһэрсэ. Ол да олар чэһин биир ыйтан кэбиһэбин. Эчэн аттибит. Чэ холобура ыал үс оҕолооҕуттан икки оҕото улахан дьон буолбуттар. Студеннаан игин бүппүттэр. Кыралара була олох онус сиин класс. Чэ тохсус класс сеп. Ол оччо кини тугуй босха ыыр да отут бырыһыанын бу кварплататыгар төлүөбэт чэпчэтиини туһанар да. Бу манна үс оҕото үһүөн, били уон аҕыстарыгар уонна сүүрбэстэригэр диэн. Эрэ диэри диэн. Сөп. Өмөҕө холороннук. Өссө көрөөччүнү холбуохха эрэ. Олох дьиэ кэргэнтэн арҕамаарындыбыт. Истэбит үтө кэһэнэн. Алло. Истэбит дороба. Дороба, суох. Аха, эфирге телефонунан иһиттии баһалыста. Истэбит. Телефонунан этэбин да. А, истэбит. Анаҕын. Суох. Мин хаастаах эбим. Онон миэхэ вопрос баар. Вопрос идея Эрэ? Мин хаастаах кыргыттан кэргэн да хабаха сааһан халахта дии. Уонна оҕолонуохтарын суох саардыбыт дииллэр дии саныыллар. Сөп-сөп. Аны туран Ийэтэ илдьэн толору ийэтэ аҕата буолла төрөппүттэрэ. Кырдьаннар бэйэлэрэ туох көмөҕө наадыйар буолаллар буо. Аны кыыс буолан туох дьоммун көрүөм, өссө оҕону баҕарда кыайыахпын диэх кыайбылаай. Аныыр. Сөп ыйытыы. Оҕотох ол саһарбыт төрүүрүгэр туора кини аҕа сокуон дьиэтин Короче, Сөп. Эн ыйытыгын сүрүннээн өйдөөтүм. Махтал эриэн кэлбиккэр аха. Ити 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 дьигинэн оттон Бар кыһалҕа буолла дии. Холобура сааһырбыт киһи, соҕотох хаалбыт дьахтар да буоллун, эр киһи да буоллун, холобура кинилэр оҕолоноллоругар киһи хайдах көмөлөһүөн сөбүй диэн. Именно били төрөппүттэрин көрө сылдьар холобура ити эдэр кыыс диэн мин өйдөөтүм холобура үһү. Төрөппүттэрин көрө сылдьар эдэр кыыс били төрөппүттэрэ сааһыраннар кыаммат буолаллар. Онон буолана кини били оҕол төрөппүттэригэр болҕомтотун ууран били оҕоломмот ыал буолбат диэн оннук этэр быһыылаах кини. А то итинник, конечно, олоххо араас буолар буоллаҕа дии. Инник даҕаны туохтар эмиэ баар буолаллар. Түбэлтэлэр биллэн турар. Ол гынан баран оттон итиннэ именно бу кини этии быһыытынан этэр дии, итини эмиэ болҕомтоҕо ылан үөрэтин диэн холобура. Биллэн турар, бу төрөөһүн боппуруоһа ол биир эрэ тугунан буолбакка, бу бүтүн киэҥ комплекснай туох буоллаҕа дии, бу проблема вопрос. Онон буоланатын итинник этиилэр бааллар, үөрэтиллэллэр. Именно бу төрөөһүн улаатарыгар, нэһилиэнньэ ахсаана элбииригэр өссө туох кэкэ вопростар үөрэтиллиэхтээхтэр игин. Атын итиннэ чоо маннык тахсар ити холобура эттибит түһүрбү биэстэригэр диэри ыал буолан баран оҕолонуохтаахтар диэн били элбэх оҕо элбэх оҕолоннорун туһугар диэн демография буоларын туһугар. Онтон сааһыран баран бастакы оҕоломмут дьоҥҥо диэн арай көмө бар буолан ылынкалан. Итиннэ уопсайынан биһиэхэ бу ийэ сылыгар 2022 сылга Ил Дархан дьаһалынан именно целевой капитал били үйэ оҕолоро диэн киирбитэ. Оччолорго кээмэйэ 100 тыһыынча, бу билигин индексацияланан бу 25 сылтан 116 тыһыынча буолаары турар. Хөп, 116 тыһыынча 500. Бу эмиэ доходуттан, дьиэ кэргэн доходуттан иһин көрүллүбэт. Именно оҕо төрөөтөҕүнэ уонна бу оҕо хаһыс оҕонон кэлбититтэн эмиэ тутулуга суох. Холобура, 19 сылга биһиэхэ демографическай мералар киирбиттэрэ. Ол эбэтэр били бастакы оҕо төрөөтөҕүнэ, иккис оҕо төрөөтөҕүнэ, үһүс онтон кэлэр оҕо диэн да, бу манна оҕотун ахсааныттан буолбакка, холобура дьиэ кэргэн быйыл бастакытын төрөөтө, икки сылынан иккиһин төрөөтө. Ол аайы кини бу целевой хапытаалынан хааччыллар. Бу целевой хапытаал эмиэ бэриллэр кэми уһаан сүрбэһи ахсынньы 31 күнэ сүрбэһи тылга диэри уһаата. Онон бу манна холобура кинилэр ити көмөнөн уонна ити ийэ хапытаала холобура үһүс оҕо ити доходуттан иҥин тутуллубакка уонна инники оҕолор саастарыттан эмиэ тутулуга хуа бериллэр. Ута уонна дьиэ кэргэн кэмигэр оҕолонуохтаах эп холобура уһаппакка кэҥэппэккэ онон буолана билигин дойдубут үрдүнэн ити студенческай дьиэ кэргэҥҥэ болҕомто ууруллан эрэр сеп холобура биһиги итини ыртан көрбүппүт бу Саха сиригэр бар үс үс дьиэ кэргэн баар эбит студенческай ол онно бэйэлэрэ араас көмөннөн көмөлөһөллөр эбит сеп холобура ким эрэ хос биэрэр эбит ким эрэ оҕолоннохторуна көмө биэрэр эбит сеп ону буолна биир стандарт баар буолуохтаах диэн билигин Россия үрдүнэн диэн онно ити хайысхаҕа барда уонна ити хойутаан баран төрүүр дьахталларга эмиэ олус ыарахан буолар итиннэ ЭКО диэн баар хэп холобура бу оҕолоноругар оҕо баар буоларыгар көмөлөһүү диэн хэп онно буна ити медицина эмиэ сайдыахтаах уонна бэйэбит эмиэ төгүрүк остуолга Ил Түмэҥҥэ буолбукка итини рекомендация эмиэ киллэрэн турарбыт. Сөп эсэ салгыахпыт. Биллэн турар, итинник көмөлөр, өйөбүллэр тустарынан ыйытыы элбэх. Кэлэр түһүмэххэ биһиги оҕо сылын сүрүн уратыларын, суолталарын уонна түмүктэрин эмиэ кэпсиэхпит биһигинниин бииргэ буолуҥ. Ил Дархан Айсен Николаев былырыыҥҥы анал этиитигэр оҕо сылыгар сүрүн соруктары туруорбута. Ол курдук оттон сүрүн соруктар быйыл хайдах туолбуттарый бу туһунан биһиги кыратык тохтон аһыахха. Дьиэ кэргэн сылы түмүктэммитэ. Ол иһин элбэх кэпсэтии буолла быһыылаах. Оттон оҕо саас сылы өссө тохсунньуга түмүктэнэр диэтибитчи. Антонина Васильевна, эһиги быйылгы сылга саамай сүрүн сорукка туохкутун уурбуккутуй уонна ол соруктартан хайдах туолан иһэрдий? Онтон уопсай былаан ылыытынан сүрүн сорукпут биһиэхэ оҕо доруобуйатыгар, куттала суох эйгэҕэ улаатарыгар, сайдарыгар, оҕо сайдыытыгар сүрүн болҕомто ууруллубута. Ол курдук билигин холобура оҕо доруобуйатын харыстабылыгар аҕыйах бириэмэҕэ этэр буоллахпытына, биһиэхэ уже билигин оҕолор 100% медосмотр бардылар бу Саха сирин оҕолоро. Өп, уонна бұл самый интэриэһинэй диэти цифровой технологиялар биһиги олохпутугар киирэннэр, билигин төрөппүттэр. Медкарталарыгар оҕолор медкарталары прикрепленный буолаллар. Эп толата боланы мин оҕом туох ыалдьарын, хайдах эмтэниэхтээҕин, туох анализтарын игин барытын мин уже бэйэм медкартабынан дөҥө көрүөхпүн өп. Вот онно даҕаны атын итиннэ ити вакцинацияҕа улахан болҕомто уурулунна. Билигин даҕаны ити туох процедуралар бара тураллар диэххэ наада. Онтон оҕолор куттала суох эйгэҕэ үүнэллэригэр онтон билигин бары билэбит бу интернет содула билигин мошенничество иин диэн түөкүннээһин наһаа элбээтэ диэн итиннэ оҕолор харыстабыллаах ити эйгэҕэ хабыллы итинник курдукка хабыллыбаттарын курдук гына билигин арааһынай билигин холобура эдэр ыччат министерствотын иһинэн центр аһылынна. Кинилэр уонна үчүгэй диэн телефон доверия. Эптэ билигин нэһилиэнньэ 75 бырыһыанын хабар гына информационнай үлэни ыыта олороллор. Маны таһынан оҕо сайдыытыгар быйыл дьэбэт элбэх интэриэһинэй проектар киирдилэр диэххэ наада. Ол курдук холобура биир сүрүн проектарынан буолаллар бу билигин инники эппиппит курдук оҕолоох дьиэ кэргэттэр бииргэ сайдалларыгар диэн. Ол аата биһи конкурстарбытын уонна арааһынай тэрээһиннэри аҥардас оҕолорго эрэ буолбатах дьиэ кэргэҥҥэ диэн ыыттыбыт. Уонна бу манна оҕолор холобура спордунан, культуранан, арааһынай интэриэһинэй хайысхаларынан дьарыктаналларыгар биир сүрүн эмиэ суол буолар бу оҕо туризмын сайыннарыы диэн. Бу манна биһиэхэ агентство по туризму диэн баар эдэр кэскилээх ыччат Саха сирин ыччата, кэскилээх Саха сирин ыччата диэн республиканский ресурсный центр баар. Бу манна биһиги оскуолаларбытыгар арааһынай үлэлэригэр туһалаах буоллун диэн биһиги бу оҕолор сылдьар туристическай маршруттарын сертификациялааһына хаҕаланна. Бу быйыл диэн оччоҕуна министерство сайтыгар реестр туристических детских маршрутов баар. Оччоҕуна кинилэр арыйан көрөн баран бэт интэриэһинэй маршруттары көрөннөр бу биһиги Сахабыт сиринэн үрдүнэн ханна барыахтарын, хайдах сынньаныахтарын, төрөппүттэрин кытта дуу, оҕолорун кытта дуу бэт интэриэһинэй бу биһиэхэ туристическай оператордар бэт интэриэһинэй этиилэрэ онно баар. Онон ити бэт улахан ити үөһэ эппит тэрилтэлэрим кыайыылара диэххэ наада. Маны таһынан биһиэхэ бу оҕо сылыгар биһиги сүрүннээн бу оҕолор бэйэлэрин гражданскай позицияларын, олоххо көрүүлэрин уонна бу биһиги инникитин бу политиканы өйдүүллэрин туһугар оҕолору кытта активнай оҕолору кытта Алена Николаевналыын, общественнай палататтан Елена Павловна Ефремовалыын, Валентина Дамдима Николаевалыын бэт улахан үлэни ыыттыбыт диэххэ наада. Ол курдук биһиэхэ билигин общественнай палата иһинэн оҕо общественнай сэбиэтэ тэрилиннэ. Бу манна оҕолор биһи кими даҕаны онно күһэйэн туран дуу, хайдах дуу диэн оҕолорго кэпсээн баран, биһигини наһаа соһуйдубут оҕолор туох бөҕө анкета бөҕө ыыттылар. Ол анкеталарыгар кинилэр бэйэлэрин тугу хатыылларын, тугу баҕаралларын, инникини хайдах көрөллөрүн ыйыталаспыппыт. Онно бэт интэриэһинэйдик оҕолор эппиэттэстилэр. Онон ити ол таһынан биһиэхэ холобура бу Үл Түмэҥҥэ эмиэ оҕолор молодежный парламент иһинэн оҕолор ассамблеялара баар. Олор эмиэ бииргэ эмиэ наһаа активнайдык үчүгэйдик бу именно бэйэлэрин санааларын этэн, инникигэ көрүүлэрин этэн, үлэлэрин саҕалаатылар. Итинник оҕолор биһиэхэ баалларыттан эрүү. Олоту уопсайынан, Антонина Васильевна, холобура оҕо аҥардас бу били эйгэтин эрэ олохтуур буолбакка, оҕо гражданин буолан тахсыытыгар бэлэмниир үлэ бар бу курдук өйдөөтүм. Бу ти самый сөпкө этэ. Самый итиннэ сытар хеп да оҕо биһиэхэ билиҥҥи бу олохпутугар үлэбитигэр буоллун, тулалыыр эйгэҕэ буоллун, бэйэҥ инникигин, инники суолгун тобуларгар дьэ ити сүрүннээх сүрүн хайысха буолар. Били санааларын сайа этэллэригэр, бэйэлэрин саастылаахтарын кытта тэҥҥэ үллэстэллэригэр. төрөппүттэри диэҥҥэ дии. Уонна чи бу холобура бастакы идэ диэн үлэҕэ бэлэмнээх буолууларыгар эттигит. Уонна сө бүгүн эттибит патта орто анал үөрэххэ били рабочий профессия диэн училатыахха дии. Инне киирбит буоллаҕына чэпчэтии биир кэлимнээх төлөбүр бар. Ол ата эһигиттэн хаалынар эбит буолла диэн Андрей Васильевич. Хайдаҕый кырдьык эһи тугу хайаатыгытый? Оттон ити хокуон хаҥа киирдэ. Онтон ити хокуонунан биһиги бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэннэри кытта үлэлэһиэхпит. Оттон күн бүгүҥҥү туругунан итиннэн үлэлээ үлэбитин саҕалыы иликпит. Ото эһиэнэ хайдаҕый? Бу сылга биһиги оттон бу оҕо хаас сылын чэрчитинэн уонна оттон бэйэбит сүрүн хайысхабытынан оҕону идэҕэ иитин үөрэтиинэн күүскэ дьарыктанныбыт. Бу сыл биһиэхэ хаҥа проект мин бастакы идэм диэн проект тэриллэн Ил Дархан Мотукааһыгар ыйыллан сорудахтанан кэлэн биһиги ону олоххо киллэрэн олоробут. Бу быйылгы 2025 үөрэх дьылыгар саҕалаатыбыт. 1200 оҕо быһылга қабылдан олорор. Бу үөрэх дьылыгар қабылдан олорор. Ини быһаарыахха тугуй туох? Аха. Да маннык бу проект сүрүн өйдөбүлэ образовательный сертификат, үөрэтэр сертификат. Бу сертификат биһиэнэ сүлбэ тыһынчалаах уонна онус уонна он бирис класска үөрэнэр саха һэригэр үөрэнэр оҕолорго тиэрдэр тиэрдиллэр. Бу сертификатынан оҕо идэ ылыахтаах. Баҕарбыт идэтин уонна бээтин бу олорор сиригэр ханнык идэни биэрэллэрин ылыахтаах. Холобура, быйылгы сыллаахха биһиги боробулаан курдук ытан эрэбит. Манна кыра нэһилиэнньэлээх пууннарга бар оскуола үөрэнээччилэригэр диэн ыытабыт. Ол аата Дьокуускай куоракка Миирнэйгэ иһин буолбатах. Тыа сириттэн тыһыынча 200 оҕо идэ талан олорор. Бу сылга биһи төрдөн хэттэ идэни идэ программатын утверждайдан олоробут. Бу программаны таларбытыгар биһиги республикабыт хайдар кэскиллэрин сыана маны көрөбүт бастатан туран ханнык направление хайдыахтааҕын ону таһынан үлэ рынога тугу кэтэһэрин бу оҕоҕо сөптөөх профессиялар ханныктар баалларын ону туран оҕо уонна төрөппүт бэйэтин мнениетын эмиэ бурдук анализтаан ыйытан хайан баран бу түрдэн идэни талан олоробут түрдэн идэттэн отута профессиональнай үөрэхтээһин рабочая профессия онтон уаһэттэтэ дополнительное образование программата. Бу дополнительное образование программата сүрүннээн IT направление. Тойтыргын бу рабочий профессорга IT-бит пока хуах. Отолата IT-ны баһалаатыктарын келер бу маннык иделээх буоллар диэн. Маннык навыктаах буоллар диэн, маннык баһалаатылар диэн, маннык билиини баһалаатылар диэн кинилэр сертификаттаах буоллар. Бу боллаҕына үлэлиэхтэрин сөп. Тоҕо этэргин билигин эн ханнык эрэ программирование тылын биллэххинэ дуу, кини боҕонаабыттаах буоллаҕына, уже ханнык эрэ начальный этапка үлэҕэ киириэн сөп. Ото чоҕунан бэйэтэ чааһына өйдөтөххүнэ урукку кэмҥэ баар этэ дии холобура. Тракторист, комбайнер, ыанньыксыыр буолан тахсаллар этэ бутта. Ол оннук курдук. Оннук курдук, онно улаан биһиги идэлэрбит араас эйгэни бартан хабаллар. Холобура, педагогика да эйгэтиттэн баар, медицина да эйгэтиттэн баар бу оҕолорго бериллиэн сөптөөх профессиялар. Киирэн тураллар. Техника да өттүгэр бу уолаттарга сварщик, автослесарьдар, трактористтар. Суоппар буолан тахсалар дуу? Туох суоппарга булаҕына эти мотоцикл киэнэрэ бар. Паканник. Антон кыргыттарга булаҕына эти туох уос тиис оҥоруута косметика өттө. Тэнник хин күн бүгүҥҥү туругунан тыынча күүс оҕо толору үөрэнэ сылдьар, бу сылга 400 тэн тахха оҕо бүтэрээри олорор. Ити бес Сунтаарга Бүлүүчээҥҥэ бара сылдьаммын көрбүппүтэ. Оскуолаҕа үөрэнээччилэр массыына суоппар Б категориялаах тахсаллар, правалаах уонна тракторист идэлээх буолан тахсаллар эбит. Оннук ити бааллар диэбитин дьитин этэрэ? Биһиэхэ тоҕусайынан республика үрдүнэн бу оскуолаҕа идэни биэриигэ тракторист идэтин биэрии республика үрдүнэн бастакы миэстэ турар. Манна булаан хүрүннээн бу идэҕэ биһиги агрошколаларбыт дьарыктыыллар, үөрэтэллэр. Онтон буолан биһиги оттон бу оҕону праваҕа үөрэтиигэ, бу категория үөрэтиигэ эмиэ үлэлээбит араатта. Бу биһиги үөрэхпит орто үөрэх тэрилтэтэ Якутская дорожный техникуму кытта холбоһон чэпчэтиллибит сыананан оскуола оҕолорун үөрэтэн турардаахпыт. Урут биһи кэнники кэннэргэ хадда эрэ оҕону үлэттэн тэйиппит курдук этибит. Оҕо үлэлиэх уохтаах, үлэ диэн оттон билигин төттөрүтүн үлэлээх, идэлээх буолан тахсарын ситиһиини бар буолар. Хайаан даҕаны үлэлиэхтээх, бу билиитин кини үлэлиэхтээх. Ону таһынан оттон бэйэтэ сүрэҕэ сытар буоллаҕына да халгы хайдан бу хайысханы хайдан барыан үлэтинэн хайаан. Эбэтэр бу миэнэ буолбатаҕа эбит диэн оттон. Салгыы. Профориентация эмиэ биир көрүҥэ. Оннук көрөөччү бар, истэн кэбиэххэ эрэ, истэбит үтүө киһинэн. Алло. Эфиргэ таҕыстыбыт, истэбит үтүө киһинэн. Еринен. Ага. Он бир вопрос. Дьон госслуганан бирээри гыналлар. Олохтоохтор онон госслуганан бирэлэригэр ыарахан төлөргөр интернет мөлтөх оҕус. Онно почта бирэллэригэр хоргор акастыллар госслуган биддахка бидде лабыт дииллэр. Ону хайдах баар хосубиден ыйытарыппын. Урумара хантан эребин диэтиң? Хоторую. Хоторуйунтан. Туох докумуону берер наҕаный? Вот мен болбара хохтохто бирээр гыналла. Арас жизненная ситуация. Арааһынай докумуоннары берерге госуслуганнан болбакка илинен ылыха. Почта бирээр гынахтырына оннук дииллэр болду. Госуслуганнан берер дииллэр. Оны хайдах баар хойби. Мактал эрен кэлбиккер, дьэ кырдьык Ити ити арас ити өҥөҕө диэтилэр холобура көмөҕө диэн. Ол гынан ити пособие гына түтүнэтэр буоллахха ити арааһынай льготаларга ген бу манна ол госуслуга эрэ нөҥүө буолбакка били многофункциональный центр ол через эмиэ биэрэллэр докумуоннарын уонна социальный харалта управлениетын нөҥүө эмиэ докумуон киириэн сөп. Олохтой жалта дьыллар. Ити чопчулаан, холобура именно ханна ол отказ ылбытын чопчулуа этэ дигинен. Отон холобура кыра нэһилиэктэр олохтой жалталарын өҥө нөҥө биэрэллэр. Сэ бу ыйытыылар киирбиттэр. Сеп наһаа элбэх ыйытыы онно баран иэххэрэ маннык ыйытыы бар. Ыал буолбут дьон дьиэ уот туттар ипотека хабылытыр киирэр киирэргэ күһэллэбит, ону төлөөрү тэрилтэҕэ үлэлиибит, онтон ол харчытын хамнаска тиийэр диэн баран били биэрбэттэр диэн сөп. Ону вынужденно үлэттэн уурайан чурнайынан договора суох үлэ көрдүү барабыт диэн. Өйдөмөт быһыы-майгы тахсан кэлэр курдук. Аны тыаҕа оҕо харчытын ылар туһугар үлэтэ суох киһи элбээтэ. Тэрилтэлээх үлэһит дьахталлары өйүүргүт буолар диэн этиилээхпин. Бу вопроска болҕомто ууруллара буоллар диэн. Ити баар холобура биһи иккиэн дьиэ кэргэн үлэлиир буоллахтарына, холобура төһө да хамнас тиийбэтин үрдүнэн, ипотекалаах, кредиттаах буоллаххына, кырдьык били хамнастаах курдук көстөн хаалаҕын. Отон ити ордук ити биир кэлим пособие холобура да итиннэ били ылар буоллахха били имущественнай балаһыанньаны эмиэ көрөллөр били дохуоттан эрэ буолбакка диэн хэп итиннэ хайылар итиннэ ити туһайан били ити ыйытыы киирдэ быһыылаах холобура именно бу доходка именно бу ити кредит ити ипотека кредита буоллун ити учуоттаммат диэн итинник ыйытыылар элбэхтэр ол гынан баран ити балаһыанньа ити федеральнай балаһыанньанан киирэн турар онно именно бу доход доход именно бу кредит игин төлөбүрдэрэ бу манна учуоттамматтар холобура сөп аха потому что бу манна кредит элбэх буоллаҕа дьараас элбэх ону ол барыта холобура учуоттанар буоллаҕа биллэн турар бу нэһилиэнньэбит олох барыта да кэриэтэ холобура кыаммат ну араҥаҕа киирэн хаалан сөп. Тэрилтэттэн уурайан кинилэр били фрилансер тылынан буолан хаалар буолахтар эбэтэр ол эбэтэр мин өйдөөппүнэн кинилэр доходу көрдөрбөт сыаллаах. Вот оччо тэрилтэлээх дьахталлары үөххүт этэ диэн этиини хайдах Аленканы тохтиаханныгыный? Вот итиннэ государство билетикатыгар баар буолуохтаах холобура тэрилтэ бу оҕолоох эбэтэр оҕолоноору сылдьар ийэни дьиэ кэргэн ийэтин өйүөхтээх диэн. Холобура бу корпоративная демографическая ответственность диэн нууччалыы эттэххинэ билигин хаҥа өйдөбүл баар буолан эрэр. Уонна бу хаҥа национальный проекка киириэҕэ. Ол курдук бу эппиэтинэс аҥардас бу өссө үлэ үлэ биэрээччиттэн буолар. Оннук ити дьиҥинэн билигин даҕаны холобура баар кэккэ именно тэрилтэлэргэ диэххэ наада. Били кыра оҕолордоох ийэм буоллаҕына бу манна били гибкий график работы диэн. Ол эбэтэр били үлэ чааһынан холобура манна үлэ биэрээччи эмиэ көрөн, холобура кини удаленно даҕаны бу ийэ үлэлиэн сөп диэн холобура да итинник араһынай условиянан тэрийэн холобура көмө баар. Ол гынан баран бу чопчу ити именно доходу учеттаабат Учеттаабат буолууга буолуу диэн ити. Сөп, аны туран буллаҕына өссө биир көрөөччү бар, оны истиэххэ истэбит үтүө кэһэнэн. Истэгитин истибэккитин. Алло, эфиргэ таҕыстыҥ, баһалыста хаҥар. Алло. Эфиргэ баргын. Саҥараҕын эфиргэ баргын. Так, элбэх маннык эттэ. Элбэх оҕолоох ыал улахан оҕото устудьуон орто специальнай үөрэххэ үөрэнэр. Онно туораах үөрүгэр көмө көрүллэр диэтии туохайтаахтар. Сүүрбэ үһүгэр дылы үөрэнэр буоллаҕына. Сөп, махтал. Ити орто анал үөрэххэ били үөрэнэр диэтэ. Итиннэ ити быйылгыттан бу саҥа эмиэ көмө киирдэ. Ол курдук бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр именно оҕолоро өскөтүн орто үөрэх кыһатыгар күнүскү өттүгэр төлөбүрдээх үөрэххэ үөрэнэр буоллахтарына, бу киниэхэ бу оҕоҕо холобура 5 тыһыынча кэмнээх биир кэмнээх төлөбүр быһыытынан бэриллэр. Ити маарын этэн ааспыппыт. Төлөбүрдээх. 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 Төлөбүрдээх үөрэххэ бу манна 5 тыһыынча биир кэмнээх төлөбүр быһыытынан бэриллэр бу дьиэ кэргэҥҥэ. Босхо аһыыр уонна. Уонна босхо аһыыр. Бу оҕо холобура ити орто үөрэх кыһатыгар үөрэнэр оҕо бу босхо аһылыгын эмиэ дьиэ кэргэн дохуотуттан тутулуга суох, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэнтэн буоллаҕына кини босхо аһыыр. Ол орто үөрэх кыһаларыгар оннук аһаталлар. Эмиэ баар оннук көмө. Оскуола оҕотун курдук аһаталлар. Оскуола оҕотун курдук бу орто анал үөрэххэ үөрэнэр оҕо эмиэ аһыыр. Бу дьигинэн наһаа туох ыйытыы баар эбит сөп. Кыһалҕалаах оҕус ыйытыы эбит. Ичи Сунтаар улууһугар диэн, онтон Сунтаардар механыхпар маны истэ олороннор эмиэ хоруйдуохтара дьаһаныыбын бэйэтигэр эрийэн тахсан. Дьиэ кэргэн ыла диэн даҕаны оҕолонор баҕаттан Сунтаар улууһуттан Дьокуускай куоракка ый инниттэн оҕолоно барыахха наада диэн. Улууска төрөппөттөрүн суотугар диэн. Хайдах оннук буоларый? Оччо ыраах тоҕо төрөтөр кыах уоҕуй? Онно баран ийэ дьиэ арендалаан ыйы быһа олорор, ону таһынан туттар харчытын уонна да атын элбэх ороскуоту көрсөр. Саатар самолетунан кэлбит-барбыт проездпыт харчыта харчы суох диэн төлөммөккө турар. Ити төһө оруннааҕый? Дойду президенэ элбэх оҕолонууну ыытар политикатыгар төһө эппиэттиирий диэн. Онтон ити оҕолоно кэлэр ийэ, холобура, киниэхэ ити оҕолоно кэлэригэр бу именно быраас направлениетынан буоллаҕына, именно туора показаниялаах буоллаҕына, ити доруобуйа харыстабылын нөҥүө итиннэ проездка төлөбүр баар. Дигинэн баар, уох буолбатах. Өскөтүн доруобуйатына туора туруктаах буоллаҕына. Туох эрэ показаниялаах буоллаҕына, бу куоракка баран именно оҕолон диэн холобура быраас ыытар буоллаҕа дии. Ити мин дэпин Сунтаарга оҕо улууска төрөппөттөр эбит уопсайынан. Тоти туох причинэнэн төрөппөттө ти именно показаниялааҕа буолуо дии саныыбын. Аха, холобура ийэ бэйэтэ доруобуйатынан туох эрэ оннук показаниялаах буоллаҕына, чоҕуна били бырааһа направление биэрэр буоллаҕа дии, бу именно куоракка баран оҕолон диэн. Ото итини холобура ханна билсэр чотугар төрөөбүт? Ити доруобуйа харыстабылын нөҥүө. Именно улуустааҕы управление нөҥүө эбэтэр онно кыллатана холобура бу манна доруобуйа харыстабылын министерствотын нөҥүө эмиэ быһарсан сөп. Сөп, махтал. Аны бу өссө бар. Көрөөччүнү холбуохха истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Дорооболорум. Аба. Мин сааһыран бараммын оҕоломмутум, сэ. Билигин буоллаҕына сааспынан пенсияҕа олоробун. Оҕом булан инвалидностаах. Единая пособиеҕа кыайан кыттыбаппыт, тоҕо диэтэргин оҕо пенсията дохуот быһыытынан ааҕыллар дииллэр. Дьара. Аха итиннэ тон ити оҕо пособиета ити бэрээдэгэ ити единый пособие биир кэлим пособие бу бэрээдэгэ Россия правительствотынан бигэргитиллэн турар. Ол онно бу пенсия бары көрүҥэ бу доходка киирэр. Онон ити дохода били улахан буолан диэн отказ ылбыт быһыылаах. Ол Чэ пенсия эмиэ доход курдук доход курдук киирэр. Сөп. Аны туран буоллаҕына наһаа элбэх ыйытыылар ичи киирэллэр. Федеральныйга икки төрөппүт иккиэн үлэлииллэр, түөрт оҕолоохтор. Единое пособиеҕа Саха сиригэр эбии туох эмэ баар буолар, федеральныйга хапсыбаттар диэн. Саха сиригэр бар даннык биир кэлим диэн. То федеральный диэн именно ити төлөбүр били федеральный төлөбүр быһыытынан бэриллэр үһү. Онтон элбэх оҕолоохторго бу республика бюджетыттан бүлүбүлэнэр именно оскуола хаастаах оҕолорго таҥаска хапка диэн эмиэ сылын аайы көрүллэр пособие бар. Бу элбэх оҕолоохторго. Ол гынан бу пособие барыларыгар буолбакка именно дьиэ кэргэн доходуттан көрүллэн бэриллэр. Холобура дьиэ кэргэн дохода кыра буоллаҕына, бу оскуола хаастаах оҕолоругар оскуола таҥаһыгар сабыгар диэн бэриллэр хас оҕо аайы. Итиэннэ именно бу демографическай ол били именно холоро бу оҕо хаһыс 19 сылтан тэппитим курдук да бу эбии төлөбүрдэр киирбиттэрэ именно бу бастакы оҕо төрөөтөҕүнэ иккис үһүс диэн холобур итиннэ эмиэ доходуттан тутулуга суох уонна үһүс оҕо төрөөтөҕүнэ үһүс эбэтэр онтон оҕо төрөөтөҕүнэ диэн бу биир кэлим пособие киириэн иннинэ холобура заявление биэрбит буоллаҕына ити уже били биир кэлим пособиеҕа уже киирэн бу хаҥа маны заявление киирбэт ити оҕолор холобура эһиилгинэн үс саастарыгар диэн били бэриллэр ол онон буолана бу эһиил бу биир сыл хаалла ол эһиилги сылынан уже бу пособие түмүктэнэр. Уонна элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ ити олорор дьиэ условиятын тупсарарга диэн баар холобура да эбии көмөлөр. Ол аата холобур биир кэлим пособие буолбакка атын көмөлөр элбэхтэр диэн. Уопсайынан оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ киэҥ буоллаҕа диир. Манна именно хайысханан диэн да бу именно материальнай көмө быһыытынан бу оҕо төрөөбүтүгэр диэн аны олорор дьиэ условиятын тупсарарга диэн эмиэ ити кэккэ программалар үлэлииллэр республикаҕа. Сөп. Ити уу манна дьиэ кэргэн били өйөбүл өттө буолла даҕаны ыйытыы наһаа элбэх буолан биэрэр сөп. Онон бүгүн биһиги дьигинэн оттон икки ыһылы түмүктээр олоробут. Оҕо ыһылы диэн эмиэ баар. Онон Антонина Васильевна эмиэ хаҥырдыахха. Бу холобура оҕолорго эһиги самай ситиһиилээх, хайа хайысхаҕа ситиһиилээх оҕолор бааллар диэн этиэххит этэ. Герой оҕолор диэн бааллар да. Онтон биһиэхэ бу как раз НВК-ҕа туох передачаны запускайдаабыппыт. Ити сыл саҕаланыытыттан герой оҕолор диэн. Олору бу манна үөрэҕирии управлениеларын нөҥүө булан, оскуолалартан булан, ол оҕолору манна эфиргэ таһаараммыт көрдөрбүппүт. Ити бэт интэриэһинэй передачалар буолбуттар, инникитин даҕаны салҕанан бара туруохтара диэн. Онно биһиэхэ онтон бу эмиэ эһиги курдук билигин саҥа олох ирдэбилинэн оҕолор бу информационнай эйгэҕэ бэйэлэрин булуналларын курдук биһиэхэ мин гаджетпын көрүөххэ диэн бэт интэриэһинэй четверг аайы тахсыбыт отуттан тахса передача ити саҥа күн кэмигэр оҕолор тахсаннар ити улуустартан бэйэлэригэр дьэ туох буолбутун иҥин кэпсээбиттэрэ. Ол иһин буоллаҕына биһиги бу эдэр журналистарга идэнэн талыныахтарын баҕарар оҕолорго конкурс биллэрбиппит. Инньэ бу конкурспут түҥэн онтон оҕо саас сылын сабыллыытыгар туттарыахпыт. Манна таһынан биһиги холобура бу оҕолору кытта анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолорун кытта бииргэ ити Москваҕа илдьэн кэлбиппит оҕолору бэт интэриэһинэйдик онно ити журналистика оҕолоро олох буотун арааһынай ТВДНХ-ттан саҕалаан издательстволарга сылдьан бэйэлэрин бу кыахтарын көрдөрөн уонна наһаа интэриэһинэйэ диэн оҕолор онно миэстэтигэр олох маннык арааһынай информацияны арааһынай передачалары публикациялары оҥороллор. Оннук. Антон Васильевна чолкайдыам эрэ хөп холобура ичи хас биирдии оҕо мин оҕо эрдэхпинэ оҕо саас сыла диэн баар этэ дии. Оҕо аймах сыла диэн. Да, оҕо саас сыла Николаев көҕүлэһиннэн дии. Ол иһин булаан мен хайдах эрэ ол били бэл кулунчук маннык логотибын кытта үчүгэй өйдүүбүн. Онно ол ыһылга биэхэн наһаа маннык улахан тэрээһиннэр буолбуттара дии. Оскуолаҕа ордук чуолаан бу. Мен отто оскуоланан билэр булаам дии. Онно хас биирдии оҕоҕо бу эн оҕо саас сыла диэн курдук оскуолаларынан туох үлэ бардыный? Өп итиннэ этиэххэ наада бу Билэрин курдук. Аха, биллэрин курдук. Өп биһиэхэ итиннэ улуу туох баар биһиги улуустарбытын 36 улууһу городской округтары хабар гына хас биирдиитигэ муниципальнай координатордар үлэлээтилэр. Өп олору кытта биһиги бу нэдиэлэ аайы билсэ олоробут. Бэт интэриэһинэйдик, үчүгэйдик олох итиннэ бэйэлэрин улуус иһинэн хэп холобура наһаа үчүгэй саҥа туохтары ылыннылар иһинэн приказтары, положениелары холобура именно оҕолору дьиэ кэргэни өйүүр гына бэйэлэрин муниципальнай бюджеттарынан холобура. Аны сорох улуустар бэйэлэрин истэринэн наһаа интэриэһинэйдик бу оҕо дьиэ кэргэн сынньанар эйгэлэрин пространстволарын тэрийдилэр. Онно бэттиэн ити выпускниктар араас сыллаах выпускниктар оскуола выпускниктары наһаа тэрээһиннээхтэри булан инньэ гынан сорох улуустарга кинилэр оскуолаларыгар оннук пространстволары бэлэхтииллэр эбит. Өп. Итини таһынан бу биһиэхэ республиканскай араһаны флешмобтары, интэриэһинэй конкурстары ыыттахпытына бары интэриэһинэй баайтык, үчүгэй баайтык кытталлар. Итинтэн биһи сыл аҥарын түмүгүнэн топ-10 диэн таһаарбыппыт. Эп ол аата буолана саамай көхтөөхтүк кыттар оройуоннар диэн. Онно билигин биһи информацияны ылабыт ханнык кинилэр мероприятиялары ыыттылар, туох саҥаны оҥордулар, кинилэр биһиэхэ телеграм-каналлаахпыт, онно ити улуустарга, баҕарбыт улуустарга биһи кинилэргэ онно админ буолары көҥүллүүбүт. Инньэ гына бэт информация тахса турар. Бара турар дии. Оттон чээн этэр ол эбии үөрэхтээһинин дуо эбэтэр итинник кыах биэрэриҥ хас биирдии нэһилиэккэ бар да? Билигин сүүс оскуола биһиги бу проекпытыгар холбонор олорор. Сүүс оскуола. Бу аата 105 оройуон. Манна хаамай үчүгэйэ диэн үөрүүлээҕэ диэн биһиэхэ. Хотугу Арктика оройуоннарыттан эмиэ 6 гектар оройуон кыттыһан олорор бу проекпытыгар. Инньэ гынан булаҕына биһиги төһө кыах баарынан, төһө үөрэнэр кыаҕы биэриэхпитинэн биһиги уонна биһиги колледжтарбыт, үөрэтэр центрдарбыт, кииннэрбит. Ол аата булаана хас биирдии оскуола директоры мин оҕолорбун үөрэтин диэн эһиэхэ кыттыһын наада. Да. Бу буоллаҕына биһиги төһүрүн идэни биэрээччилэрбит биһиги профессиональнай үөрэхтээһиммит центрдары тэрилтэлэрэ буоллар. Манна хүбэ бес центр бар. Сөп. Дьэ, оттон бүгүн кэлин ыдьыта мактанабыт, бириэмэбит олох бүтэн халла. Бу пособие өйөбүл туһунан анал биэриилэр наадалар эбит. Онно биһиги эйгэ диэн биэриилээхпит. Кэлэр сылга хайан даҕаны эһигин ыҥыраммыт бу дьиэ кэргэҥҥэ өйөбүллэр тустарынан хайан онно көрөөччүлэр ыйытыыларыгар хоруйдатыахпыт. Быйыл биһиги бу дьиэ кэргэн сылын уонна оҕо саас сылын түмүктээтибит. Онтон дьэ сарсын бу Ил Дархан анал туһайын этиитигэр эмиэ саҥа сылы биллэриэҕэ. Онон хасын 11 чаастан биһиги ханаалбытын холбоон көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Болҕомто махтанабыт. Этэҥҥэ булун көрсөххө диэри.